Hilank junpaataq ex komon. Hilanqex. Ma sa leech'ool chejunilex? Hilan anaqwan li siiy aran. Hilan, hilan, matk'oxlak. Yo chi k'ulunk, yooko chi k'ulunk. Ma sa sa' leech'ool? Ma wank junaq aplausos? Ah, Dios eere. Ma ka'ajwi' tana ma ka'ajwi' tana sa' li o'xye li b'olotz wank li sahil ch'oolej. Mare li sahil ch'oolej a'an junpaat ajwi'. Li a'an li sahil ch'oolej re li ruchich'och'. Ab'an jun li sahil ch'oolej naq k'e qe li Qawa' Dios, li ink'a' nalaj, li ink'a' na'oso'. Ma jo'kan chejunilex? Li qe laa'o li wanko sa' waye', nokooch'ananak naq taawab'i, ch'ina b'ab'ayo naq taawil. Pero xqab'i jo' xye li apóstol Pablo rik'ineb' jun ch'uut ch'ina tenamit aj Efesio. K'ajo' naq xooxtij, xooxtzol, jo' naq xe'tije' chaq li tenamit a'an eb' li na'b'ej yuwa'b'ej sa' xjunkab'aleb'. Ma xerab'i li xb'een raqal raatin li Yos xqab'i? Ma xe'rab'i? Ani xa ani chaj ix aatinak? Ani aj ik'in? Qik'in yuwa'b'ej ut na'b'ej. K'ajo' naq xtus ru li qawa' San Pablo wulak sa' jun tenamit aran Efesio Xb'aan naq sa' li tenamit Efesio, k'aru xk'ulmank sa' li hoonal a'an? Maak'a' chik jwal li oxloq'ink, maak'a' chik xloq'al li na'b'ej, maak'a' chik xloq'al li b'eelomej, maak'a' maak'a' chik, chanchan naq x'oso'k. Xwulak San Pablo xsaaraq'inkil chanru xyaalal li b'eelomej ut li ixaqilb'ejil. Xqil xye sa' li Efesio kama' xyaab'asi linwaj. Linwaj ka'ajwi' ink'a' inam li xk'ab'a' li qas qiitz'in a'an. Ink'a' inam li xk'ab'a'. Xqil xye. Capítulo 5, versículo 21. Chepaab'aq eerib' cherib'il eerib' sa' lee junkab'al. Qayeeq sa' komonil? Jun, wiib', oxib'. Chepaab'aq. Qayeeq b'i', qayeeq, yooko sa' li eskweel, pe'yaal. Xqaye li ewer, laj tzolol qe a'an raatin li Qaawa'. Yookeb' sa' komonil. Chepaab'aq eerib' cherib'il eerib' sa' lee junkab'al. Matxutaanak laat yuwa'ej laat na'b'ej. Li raatin li Qaawa' Dios naxk'ut chiqu. Chepaab'aq eerib' cherib'il eerib'. K'a'ut naq maak'a' chik li paab'aj ib' sa' li junkab'al? chan. K'a'ut naq maak'a' chi rahok ib'? Jo'kan naq apóstol Pablo kixye, Chepaab'aq eerib' cherib'il eerib' sa' xk'ab'a' roxloq'inkil li Kristo. Jo' naq nakawoxloq'i li Qaawa' Jesus, chan, nakawiq'ib' aawib', nakak'e xloq'al, nakattijok. Chanchan ajwi' naq taawil laab'eelom ut laawixaqil, chan. Chepaab'aq eerib' sa' leejunkab'al. Eb' li ixq chan che'xpaab' li xb'eelom jo' naq neke'xpaab' li Qaawa'. Laa'ex qana'chin wankex sa' we, ma wank eeb'eelom? Ma wank leeb'eelom? Ma wankeb' sa'in? Malaj wankeb' chaq lee? B'ar wankeb' li b'eelomej? Wank li kristiaan mas naab'aleb' li ixq pe'yaal ut laa'o li qawa'chin wank ajwi' oxib' ajwi' chanchan ox ox kaka rixaqil li junjunq. B'ar wankeb' li b'eelomej? Ma nakatxpaab' ajwi' laab'eelom laat ixq? Ma nakatxpaab' ajwi' laawixaqil laat winq? K'aru naqaye naq wulak re kutan domingo kama' xye San Pablo? Ex ixaqilb'ej, chan, chepaab' leeb'eelom. Ex b'eelomej, chera leerixaqil. Jo' xye apóstol Pablo. Xb'aan naq li b'eelomej, chan, a'an xjolomil li ixaqilb'ej, jo' tz'aqal li Kriist a'an xjolomil li Iglees ut a'an laj Kolol re li xtz'ejwal, chan. Chanawaq laati'ix naq Li najolomink aawe sa' laajunkab'al, a'an laab'eelom, chan. Kutruuq ta tatnumtaaq sa' xb'een, kama' xoo'aatinak ewer, ink'a' naru taak'e laawankilal, chan. Ra laawixaqil, kama' naq li Jesukriist, chan, naxra li x'Iglees, chan. Naxch'oolan, chan. Naxtij, chan. Naxq'us, chan. Naxra, chan. Naxk'e xtzolb'al, chan. Chanchan ajwi' laa'at b'eelomej ut ixaqilb'ej, chan li San Pablo. Versículo 25. Ex b'eelomej, chan. Chera leerixaqil jo' naq li Kriist kixra li x'Iklees, kixq'axtes rib' sa' xk'ab'a' a'an, chan. Ex b'eelomej, tento sa' qab'een laa'o li b'eelomej pe'yaal. Chanru naqara li qixaqil? Ma naqara li ixaqilb'ej malaj naqasik' xkab', naqasik' irox, naqasik' xka? Ex b'eelomej, Ma tz'aqal ma ma k'ojk'o aach'ool laa'at kama' naq li Jesukriist chan naxra li Iklees chan. Chanchan ajwi' laa'at b'eelomej chan ra laawixaqil. Ma yo rahok-ib' sa' li qaiglesia? Ma naqara qib' sa' li qajunkab'al? Mas ch'a'aj li rahok-ib' ex pobre. Xikil xkosahil li rahok-ib' li jwal sa chiru laj tza, jachok-ib', pleetik, kaqalink, sowenak. Naxsowena xb'eelom, naxsowena rixaqil, mare xse'en chaq aawe, x'ilok chaq aawe, ma txik sa' iglees, ma txik sa' kamp, ma txik sa' k'ayil, ma txik sa' tienda. Wanqat sa' li ochoch chan jun b'eelomej. Ma naxra li rixaqil? Wanko laa'o li Qaawa' jwal aj celoso. Celoso. Mayraq ani achilank re sa' b'e, a k'aru xye aawe li li qawachinal, eh? K'aru xye aawe? Ex ixaqilb'ej, ex b'eelomej chan teera lee rixaqil. Jo' naq li Jesukriist naxra lix iglees chan. Ex b'eelomej, chan chera leerixaqil jo' naq li Kriist kixra x'Iglees kixq'axtesi rib' sa' xk'ab'a' a'an, chan. Laa'o li b'eelomej, pe'yaal? Naqara li qajunkab'al, naqara li qasumaatin, naqakook'anjelak, pe'yaal? Re naq naqakawresi li qasumaatin. Wan li xwa, wan li ruk'a, wan tana li xxaab', wan tana li xpo'ot, wan tana li xka'xik, wan tana li lix lix k'aru xk'ab'a' keyut wi' leejolom, eh, ch'ina'us. Raab'il jun li ixq. Raab'il li b'eelomej. Cherahaq eerib' sa' li junkab'al, chan li San Pablo. Versículo 28. Jo'kan ajwi' eb' li winq chan tento te'xra li rixaqil chan, kama' naq neke'xra li xtz'ejwaleb' chan, li xjunxaqalileb'. Kama' laa'o sa' li ruuchich'och', q'axal naqara qib'. Jun li Qaawa', kama' xqaye leewer, Naxtiqib' rib', naxra rib', naxsaab'esi rib', naratis rib', eh? Ink'a' naraj natz'ajno', ink'a' naraj na k'a'ru naxk'ul. Naxra lix junxaqalil. Jo'kan ajwi' naq charahaq laa wixaqil, chan. Jo'kan ajwi' naq charahaq laa b'eelom, chan. Ma tooruuq chi paab'ank, Iglees Katoolk yooko chi pleetik sa' li qajunkab'al? Ma tooruuq chi paab'ank? Moko tooruuq ta chi paab'ank. Jo'kan naq kaw li paab'ank, ex po're. Kaw li chinamil, kaw tzolol tijil, kaw li ministril, kaw li b'ichank, kaw li wajb'ak. K'a'ut? Maare yooko chi pleetik, k'a' naqanaw xraab'al qib' sa' li qajunkab'al, ab'an tqaj raj k'anjelak chiru xtenamit li Yos, tooruuq ta chi k'anjelak. Tooruuq ta. Kiru tinye re li kristiaan, cherahaq eerib' ex tenamit, chaqi. Chara laawixaqil, chara laab'eelom. Porque laa'in ink'a' ninra. Tooruuq ta chi k'anjelak. Jo'kan naxye San Pablo. Jo'kan ajwi' eb' li winq chan tento naq te'xra li rixaqil kama' naq neke'xra li xtz'ejwaleb'. Ani naxra li rixaqil chan, naxra ajwi' rib' chan. Maajun wa junaq xik' naril li xtz'ejwal chan, naxch'oolani b'an ut naxra jo' ajwi' naxb'aanu li Jesukriist rik'in li x'Iglees chan, xb'aan naq xcha'alo li xtz'ejwal chan. Jo' naxye li Santil Hu, chan, li winq, chan, tixkanab' xna' xyuwa', tixlaq'ab' rib' rik'in rixaqil ut junajaqeb' aj chik chi tz'ejwalej te'kanaaq xkab'ichaleb'. Naq nak'amok jun li winq, nak'amok jun li ixq, tento te'elq rik'in xna' xyuwa'. Wan hoonal xinye sa' li predikasion malaj sa' li ch'olob'ank yalaq b'ar, wan naq neke'k'amok li al, xk'amok li al malaj xk'amok li ixq, xe'k'amok, toj wankeb' ajwi' rik'in xna' xyuwa'. Q'etok xchaq'rab' li Yos yooko. Jwal us chan xk'amok li winq, x'ok sa' rochoch. Xk'ame' li ixq, xkoho sa' xjunkab'al. Maara chik ru laat na'b'ej, chan. Xb'aan naq k'a'ut? Jun chi tz'ejwalej xe'kana. Tento te'xyal xq'e chi wakliik. Porque wi wan laawalib' aawik'in, wan laahi aawik'in, x'ok chi pleetik chi raaxam. Rilaqeb' re xjunes. Ma jo'kan malaj ink'a' jo'kan? Ma naq wankeb' taak'e reetal, chiw linjolom, chan li xsuegro. Chiw linjolom, chan li na'b'ej. K'a'ut? Porque yal chanchan ta wi' yal xkomon xk'anjel li na'b'ej yuwa'b'ej xchal sa' li junkab'al. Xk'amok jun li winq, k'amok jun li ixq, te'xik sa' xjunkab'al. Te'kanaaq jun chi tz'ejwalej, chan li Qawa' San Pablo. Tento te'sumlaaq. Jo'kan naxye, k'ajo' xchamal li na'leb' a'in yookin chi xyeeb'al chirix lix Iglees li Kriist, chan. Jo'kan utan chan li junjunq sa' eeyanq chixra li rixaqil jo' naq naxra rib', ut li rixaqilb'ej chan chiroxloq'iiq li xb'eelom. Taara laab'eelom chan, taara laawixaqil chan. Li tento sa' qab'een xb'aanunkil. Xb'aan naq sa' li qaSanta Iglesia Católica xkomon na'ok chaq laj tza, li maa'us aj musiq'ej, jwal anaqwan kama' naq xkoheb' laj Estados Unidos, taak'e reetal anaqwan mare ch'ina'us naq xtikla, xootijok chirixeb', Qaawa' chate ta li b'e, tz'ap sa' ru li soldaad, tz'ap sa' ru polisiiy, ma ob'an xqaye re li Qawa' Dios, xiikil xqaye re li qaSantil Yuwa' chik xoolub'je' chi tijok, xpoxje' ta xb'een li qaq. Chaab'il naq xe'xye li qas qiitz'in, Tinxik wa Alfonso, tooxik wa tzolol tij, wa minit tijonqex cho'q re linjunkab'al. Ab'an naq xwulak le', xkana li jun arin. K'aru x'ok laj tza? Ma kawo sa' li qapaab'aal? Ma naqara li qatz'ejwal jo' xye San Pablo? Ma naqara li qixaqil? Ma naqara li qab'eelom? Xsach sa' qach'ool. Taawab'i, xtaw jun aran laj q'a'is. Xtaw jun arin Guatemala, xjuk'e' x'oso' xsahil. Kama' xye San Pablo, oso' xsahil. Xutaanal xookana chan. Jo'kan naq nanye re qas qiitz'in b'ar rik'in xb'oq chi tijok, meek'ut xutaan qakaxlan, qak'ach, qawakax, mob'ay tib' naqaket. Mob'ay velador xqak'at, mob'ay pom xqajum chi xam. B'ar xkuy ru. Jo'k moko ka'aj ta wi' toj Estados Unidos toj arin, yook ajwi' qik'in anaqwan, mare junaq li ixq pe'yaal wan li xmare xko li xb'eelom sa' li Palma, sa' li Repsa, chiru li q'oqyink, ut taak'e reetal x'el li b'eelomej x'ok chaq li jun. Ma nak'ulman malaj ink'a' nak'ulman? Ma nak'ulman? Ink'a' neke'raj xyeeb'al, pe'yaal mare nak'ulman sa' a'in. Yo li k'ub'elej neke'xye sa' kaxlan aatin, mare tinye b'ayaq li xk'ab'a', yo li troosej. Ut qayalom qaq'e chi paab'ank Católica, kama' xqaye que Quien viva, aleluya, gloria a Dios, k'ulunk re li Qaawa'. Matk'ulunk rik'in naq yoo chi k'ulunk reeqaj laab'eelom. K'ulunk re li Qaawa', chanko Dios, kame choku, k'e chaq Qaawa', k'e inkamion, k'e li wochoch, k'e lintumin. Eh, pero tink'e aatumin yab'are xjachb'al eerib'. Tink'e aakamion, pero re xsik'b'al jalan chik. Ma us a'an? Jo'kan naq xinye, Kaw li paab'ank, ex was wiitz'in. Jo'kan naq xye San Pablo, Ex b'eelomej ixaqilb'ej, chan, rahomaq leeb'eelom, chan. K'ojlaaq aach'ool rik'in. Tz'aqalaq cho'q aawe laab'eelom, laawixaqil. Jarub' xinwulak sa' k'aleb'aal xinwa' teepal li parroq raxuha'. Toja' xe'sumla, xe'xkanab' rib'eb', jalan chik li winq, jalan chik li ixq. K'e k'a' chik ru, A'an li ink'a' tooruuq wi' chi paab'ank. Kama'an eb' laj wajb'anel wa'ikeb' B'antiox re li Qaawa' toj maak'a' neke'xk'ul, jarub' paayeb' aj wajb'anel xintaweb' chi yalaq b'ar, xinye reheb', Kaw li b'ichank qawa' chik, ma toja' chik nekechiqib' eerib' uniformal, ch'ina'us, kik'e chalek, kik'e saco cherix? Nasik'sot che li maa'us, maaye ta naq laj tza le' wan chaq, laj tza na'ok chaq sa' xyanqeb' aj b'ichanel, aj wajb'anel, wi ink'a' kawo sa' li qapaab'ank, xutaanal tookanaaq. Wankeb' aj wajb'anel xe'xtaw kab' rixaqil sa' b'ichank, te'wajb'ak. Xe'qataw chi yalaq b'ar. Ah, ch'ina'us laj wajb'anel, chaab'il naq k'e li tekla, ye naq yulyuli chi ruq', eh, chaab'il, x'ok chaq li maa'us. X'ok chaq laj tza. Ut naq ink'a' kaw sa' li paab'ank, ink'a' jwal natijok, ink'a' jwal natz'aamank, ak taak'e reetal, xjal chikan. Moko toj le' ta wank aj tza xpo'or. Sa' li rochoch li Dios na'ok li maa'us. Ab'an k'aru naraj re tqakol qib'? Jo' xye San Pablo, cherahaq li rixaqil chan, jo' naq li Kriist nekera chan. Cherahaq leeb'eelom chan. Ma sa eech'ool chixjunil? Ma sa eech'ool? Ma ma chaab'il naq xye San Pablo? Us, chera leerixaqil. Tz'aqalaq li jun, kamqaq wan li jun, tojon taasik' reeqaj, kamqaq wan, moko yal taakamsiiq ta wi'. Wankeb' ajwi' qas qiitz'in ke'xye, Ah, tinjalu. Wankeb' kristiaan neke'xye, kama' xinwan sa' Don Bosco, tinjalu ru hermaan, chankeb' li aleb'. Moko wex ta naqajal ru. Jo' chanru naxqaj. Mare ch'ina'us, ch'ina t'unt'u, mare koloch, mare saqsaq naxqak'am chaq, pero mare chiqu xchaqik, mare chiqu xchelejo'. Pero k'aru traj? Qak'e xb'an, qak'e xsuero, qak'e ta chijunil re naq nimaq wi' chik. Neke'chaab'ilo' li ixq chi tiqib'aak, chankin sa raq' naq ye. Ab'an ile' neke'raj, moko yal ixqeb' ta chi jo'kan. Jo'kan ajwi' laa'ex ixq, wank ajwi' leejosq'il, pe'yaal? Wi xqab'ek leejosq'il, texpo'q sa' qab'een. Wi teeb'ek qajosq'il, toopo'q sa' eeb'een. Ut a'an li naraj chan, cherahaq eerib' cherib'il eerib'. Chetenq'aq eerib'. Qawa' Jesús sa' li Santil Evangelio kixye naq wank ke'ch'ina xch'ool chan, a'ut laj Pedro kaw xch'ool chirix li Jesús. Wankeb' lix tzolom li Qaawa' Jesucristo, wankeb' laj tij, laj k'anjel aran, yookeb' xtaaqenkil li Qaawa'. Kixye, capítulo 6, versículo 60. Naq ke'rab'i li aatin a'in, chan, naab'aleb' lix tzolom ke'xye, chan, q'axal kaw li aatin a'in, ani taakuyuq rab'inkil? Ma kaw li aatin xye San Pablo? Kaw. Kaw naq jun ajwi' laawixaqil. Porque maawab'ay sa' li Iglesia Católica naq wank xkomon kusumsuuko ta, naq nokoochal laa'o li ministr, nokooch'inanume', wi oxib' neke'nume' xk'ulb'al li Qawa' Jesus, k'a'ut? Wankeb' neke'xye, toj maak'a' xtz'aq qatib', neke' maak'a' xtz'aq qasumlajik, maji' nokooru, qilaq wan, qak'oxlaq wan, jarub'eb' kristiaan neke'xye anaqwan. Jo'q'e chi tril? Ma yal tz'aptz'o xsiro anaqwan? Ma yaal naq maak'a' qatumin? Jo'q'e twanq qatumin? Ma ma nawank junaq kutan jo'q'e natam qatumin? Ma jo'q'e. K'a'ut xqatz'il rix xoowank sa' li parok raxuwa? K'a'ut naq li katool naxye qilaq wan, qak'oxlaq wan? Qatawaq qatumin, toj maak'a' qatumin, maak'a' qak'anjel. K'a'ru li moko yal tumin ta maak'a', moko yal ink'a' ta neke'xk'oxla, yal toj wan chaq jun xkab'le', wan chaq jun li roxle', wan chaq jun, yal a'an li nat'ilok chiqu, xb'aan naq jo' naxye, li naxsumub' li winq chan, maajun najachok re chan li Qaawa'. Ut aran re naq ink'a' nokosumla, toj sa yooko sa' muqmu. Maji' nikinril li wixaqil, maji' ninxnaw li b'eelomej, yooko chaq aran. Toj a'an li nawulak chiqu. Ab'an jo' chanchan naxye Qawa' Jesús sa' wa' jo'kan naxye, q'axal kaw li aatin a'in chan, ani taakuyuq rab'inkil chan. Ab'an li Jesús naxnaw chi us naq eb' li xtzolom chan yookeb' chi choqink chirixeb' a'in chan, jo'kan naq kixye reheb', Ma xlukta ajwi' leech'ool xb'aan li aatin a'in chan li Jesús. Ma xlukta eech'ool? Mare kaw. K'a'ut jo' Alfons mas xiikil naq naxhob'ok sa' li qayanq? Kama' xqaye sa' li xkomon naq hasta li Iglesia Evangélica Xqapaab' li Jesukriist, amén, gloria a Dios, que en vivo chankeb' sa' li qa-Iglesia Evangélica. Taak'e reetal moko sumsuukeb' ta ajwi'. Taak'e reetal toj ka'kab', toj ox ox rixaqil li junjunq. Pero li qasal li Qawa' Jesukriist kixye naq jo' xye San Pablo, cherahaq eerib' jo' naq li Jesukriist nekexra. Jo'kan naq xye li Qawa' Jesus, K'a' raj ru teeye naq teeril li K'ajolb'ej chan chi taqe'k b'arwi' kiwank chaq xb'enwa? chan. A' li Musiq'ej nak'ehok yu'am chan li tz'ejwalej maak'a' na'ok wi'. Eb' li aatin xinye re a'an re musiq'ej ut yu'am chan li Jesus. Ab'anan wankeb' sa' eeyanq ink'a' neke'paab'ank chan. Ma chjunil tab'i' toopaab'anq sa' waye'? Kama' ta anaqwan ch'ina k'a' k'iho li wanko sa' a'in. Jo'k'aale' wankeb' sa' li kampo le. Ani jwal naab'al? Ani jwal naab'al? Ay, Dios, kualike. Ah, waran x'ok li gol, waran ex kixchap li jun, kixti' li jun, kixko' li jun, yooko xyeeb'al, eh? Makach'in xsahil yookex xyeeb'al aran. Ulaa'o? K'aru li naqakawresi cho'q re li junelik yu'am? Moko chixjunileb' ta te'paab'anq, chan li Jesus. Arin kixye. Ab'anan chan, wankeb' sa' eeyanq li ink'a' neke'paab'ank chan. Xb'aan naq chalen chaq sa' xtiklajik naxnaw chi us li Jesus aniheb' li ink'a' neke'paab'ank chan ut li taaq'axtesinq re, jo'kan naq kixye chan. Jo'kan naq xinye eere chan, maa'ani naru nachalk wik'in wi ink'a' ta k'eeb'il re xb'aan li Yuwa'b'ej chan li Jesus. Chalen utan chan naab'aleb' li xtzolom ke'sutq'iik chirixeb' chan ut ink'a' chik ke'rochb'eeni chan. Toja' naq li Jesus kixye reheb' li Kab'laju, Ma teeraj ajwi' xik laa'ex? Ayuqex ajwi' laa'ex, chan li xtzolom. Xe'ch'ina xch'ool li tzolom, Ayuqex ajwi' laa'ex teeraj. Wi ink'a' ke'raj rab'inkil a'in, ayuqex, chan. Xye toj taq'a. Kichaq'ok laj Simón Pedro, kixye, Qaawa', chan, ani aj ik'in tooxik, chan. Aawik'in wank li aatin nak'ehok li junelik yu'am, chan. Ma a'an ajwi' li qaatin laa'o anaqwan? Qaawa', ani aj ik'in tooxik? Aawik'in wan li aatin re li junelik yu'am. Jo'kan naq laa'o li wanko arin Las Arenas malaj Nacimiento chiqajunilo, Qawa' Jesus nokooxtij ajwi' xraab'al li qajunkab'al, xraab'al li qatib'el, xraab'al li qixaqil, xraab'aleb' li qakok'al, xk'utb'al li paab'ank chiruheb' ex komon. Xk'utb'al li paab'ank. Ma sa eech'ool chejunilex? Us. Jo'kan naq anaqwan teekawresi chaq li teeyeheb' re li qana'chinam, te'xkawresi chaq rib'eb'. Jo'kan naq li qachaq'rab'inkil anaqwan kutan domingo, xraab'al li qajunkab'al. Yaal ajwi' naq wan ch'i'ch'i', wan hoonal naqataw qatumin, wan hoonal ink'a' naqataw qatumin, ab'anan tqanaw xwotzb'al kama' xqasume sa' li qasumlajik, he? At wixaqil, chanko re li ixq, tatinra sa' laasahilal, sa' laarahilal, sa' laakawilal, sa' laayajel, tatwil toj sa' roso'jik laayu'am. Xqak'e jun juramento. Kama' ajwi' naxye li ixq, at inb'eelom, chan, tatinra, chan, tatwil sa' laasahilal, chan, sa' laarahilal, sa' laakawilal, sa' laayajel, tatwil toj sa' roso'jik aayu'am. A'an li jurament xqaye. Qataw ta li sa tqawotz. Tqataw li ra tqawotz. Qataw neb'a'il tqawotz. Qataw yaqasenta tqawotz. Qataw yajel tqawotz. A'an li naraj li Qawa' Dios. Jo'kan naq li qachaq'rab'inkil li nawan xraab'al qib' chiqu chiqib'il qib'. Junaq li qa'aplauso sa' komonil, k'eemaq junaq li qa'aplauso. Qawa' Dios naxye, Chootijoq chirixeb' li qakomon, li qajunkab'al, xb'aan naq li maa'us, laj tza xkomon, naxch'ik chaq rib' sa' li qajunkab'al, naxch'ik chaq rib' sa' li qa'iglesia, naxch'ik chaq rib' b'ar wan junaq li junkab'al naxra rib', li maa'us aj musiq'ej na'ok aran. Ab'anan, jo' xye li Jesus, jo' xye qawa' San Pedro, Qaawa' chan, maab'ar chi tooxik, ka'ajwi' aawik'in wan li aatin re li yu'am, chan. Jo'kan ajwi' laa'o, b'ar ta chi tooxik? Ka'ajwi' naq chirix li Qawa' Jesus, li aatin re li yaal, li junelik yu'am. A'ut anaqwan, chare li qakompetar sa' li qa'artal, xmayejankil jumin kach'in ruheb' xtiqob' li qas qiitz'in aj Las Arena, jun li qab'ich re li qa re xrokikeb' chaq a'an, taaraqe'q li b'ichank, tootijoq.